No es por falta de dinero que no tienes tu nevera moderna, porque aquí en Electromuebles Hermanos Tavera y Tavera Home te solucionamos ese problema. Miren qué belleza de nevera nos acaba de llegar. GRS Inverter con bandejas de vidrio a prueba de derrames y volcaduras con seguro incorporado, con un acabado de interiores metálicos para un toque de elegancia en tu hogar. También tiene doble freezer, señores, hermoso. Solo 59.995 pesos. Y si no te la puedes llevar al contado, te ofrecemos nuestras facilidades de crédito con un inicial de 12.995 pesos y 16 pagos de 4.813 pesos. Tan solo aquí en Electromuebles Hermanos Tavera y Tavera Home, la bonita de Verón.